Huli sa sunod-sunod na pag-uuranan na namamatay ang syudad ng Legazpi, ang sorbeterong si Tatay Nestor piga-agrangay na ang maluyang dilihensya. Istorya niya, solamenting pigkakwaan niya nin pang-urual daw na budget ang paglalako nin sorbetes. Kaya maski may mga pag-uuran, padagos man giraray siya sa paglibot kaini, sa paglaom na makadilihensya maski sa sadit na kantidad. Arot sa mo yan, naarot ka, isang kay isang to, kada kung makasabi na daw, nagura nagakuan, dahil ka magtayog. Dapat, importante, magkahid ka talaga. Kahit lang ang isa mo. Sigun sa Pag-asa, ang mga pag-uuran na namamatayan puun pa ka nagtalikod na simana, epekto pa man liwat kan southwest monsoon o habagat na mamamatayan pa sa mga masunod na aldaw. Laoman pag-abot sa Miyerkules, ang mas mauran na panahon na idadara naman kan pigbabantay ang low pressure area o LPA na dagos nang nakalaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR kasubagong aga. Ito pong bagyong si Dodong, nakalawas na ito sa Philippine Area of Responsibility kan Sabado. Sinpadagos man itong naghihiro paluwas sa parayo digi sa Pilipinas. Alagad may panubagong low pressure area na nabilog digdiyo sa may northeastern east kang northeastern Mindanao. So as of 3 AM kasubago nin maaga, iniyo na sa distansyang 1,070 kilometers east of northeastern Mindanao. Sigun sa Pag-asa, dakula ang tsansa kaning maging bagyo kaya naman importante da ang ugalion kan publiko ang pag-antabay sa pigpapaluwas nindang updates. Pero pag by Friday hanggang sa weekend, posibleng magrani man ini yung LPA or pwedeng aning maging bagyo na siya by weekends or Friday. So by Friday hanggang sa weekend, posible po na naliwat ngani magkusog pa man girari ini yung habagat. Sa presente, mayo pa man ang direktang epekto ng LPA sa bilog na nasyon. Alagad laoman tuyong hapon na sinbanggi, ang kalat-kalat na pag-uuran, pagkikilat asin pagdaguldol. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya.